Ngiyanibingelela bantwana baNkulunkulu egameni lemfeli wethu Jesu Kristu. Haleluya. Jesu sesenkosi nemsizi empilweni yami. Ngiyamthanda mfundisi Msimang. Ngitimisele ukumkhonta uNkulunkulu. Haleluya. Ngiyati ukuthi ekhaya kunetintfo lesibekelwe tona ezulwini. Haleluya. Lukhona empilweni yami nasemthandazweni wami ngaso sonke isikhathi. Nkosi, bambe ngesandla sakho ngize ngifike ekhaya ezulwini. Haleluya. Kunyeni bazalwane lokukhona emhlabeni eveni, but uphila wadi ngokuthi ufuna kuyofika ekhaya ezulwini, kunetinto lefanele ukuthi ushaye indiva, kunetinto lefanele ukuthi utibalekele, udlalele ekudzeni nato kude ungalahlekelwa umbuso welizulu laNkulunkulu. Haleluya. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane ngalomusa langentela wona ngetikhatsi tonke. Ekumusa. Haleluya. Kumusa. Uyathi ubuka ngaphandle ubone bobabe bayisaphatha impilo yabo. Haleluya. Sibuka ngaphandle iminyaka abantu labasha, ubona abantu labasha basaphatha likusasa labo nemitimba yabo. Haleluya. Likhona ibandla laNkulunkulu. Ngokumuntu kude abe kahle, aphile kahle, kufanele ukuthi abe naKristu, ngoba wangabi naye Kristu kunetintfo letimbili tentekako. Umtimba uyakhehlela usaphila khona la, kunetintfo letikahle fanele utijabulise ngato kuNkulunkulu, utijabulise ngetintfo taseveni. Uma ungabuka kahle tintfo taseveni tiyawukhehleta umtimba njengamakhelwane simakhi. Tintfo letiningi letileveni tiyawudzilita umtimba. Haleluya, haleluya. So thina sithandziwe, sithandzwa uNkulunkulu, wasenta sakheka kabusha, ngoba uNkulunkulu uma afuna ukutakhela bakhe bantu akakheli kwethu lengakadzilito. Haleluya. Futhi udzilite lokudzala abe siyaqala kaNkulunkulu wakhele etulu. Haleluya, haleluya. Nikhona bandla laNkulunkulu? Namhlanje ngifuna ukukhuluma nelibandla, abantu abasha kwinyanga yabo, kulilanga lethu bobabe. Haleluya, haleluya, haleluya. Sifundzele First Samuel 18, qala ufundzele verse number 1. Emva kokuba Davide akhulume naSawulu, Jonathani waba ngumoya munye naDavide, ngobe wamtsandza njengobe atitsandza yena. Thandaza. Babe wethu loyingcwele, niyaphila Nkosi nanamuhla emini livi lakho lilungile Nkosi, futhi sathini ngani Nkulunkulu wethu iphefemulelwe nguwe namanje Nkosi ake ngithathe indzawo ngalesi sikhathi ungenele mathanzi ukhulume Babe lokho lokuyintsando yakho ngenceku yakho ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha kuze phakathi. Amen. Amen. Haleluya. Lapho ilivi leli bazalwane sithola abantu labasha lababili lekuDavide kanye naJonathan. Haleluya, haleluya. Sekuna Saul. Saul babe wa Jonathan. Hallelujah. And Saul nguye layinkosi. Hallelujah. Noma nguye lokwatiwa ukuthi inkosi kanti kube uNkulunkulu sewusukile kuye. Haleluya. Ikhona ibandla laKristu. Abantu bonke bathi ukuthi Saul uyinkosi. Haleluya. Kepha uNkulunkulu ngasese sothi gqobele Davide ukuthi abe inkosi. Haleluya. Se indvodzana yaSawula lenzala lekuJonathan. Uma sibuka Jonathan bekuyimfana lebekala timbi lebekanesibindzi sekulwa timbi. Haleluya. And aphindze abe kulo lonekukholwa kuye. Haleluya. Noma ungathi uyabuka Jonathan uhleli kahle ekhaya kubo. Konke uyakuthola lakufunayo. And babe wakhe nguye inkosi. Unato tonke tintfo. Uma siyabuka Jonathan ubonile ukuthi babe ude mehlo ekubona la kunaNkulunkulu khona. Angathi ke baba. Jonathan bekangahambi ukuthi kubo ukuthi lapha uzuza ini lokwesikhashana. Haleluya. Ngoba kunetinto letibukako silapha. Ngitakhona ndakuzuza but lengikuzuzako ngikuzuza enyameni but hayi kumoya. Haleluya. Masibuka Jonathan. Ngesingathi befanele ukuthi ngabe kunomunye bekathi ngima ngasesayidini lakithi. Ngima ngasesayidini lababe. Ngifikela tintfo tababe. Kepha Jonathan baba netintfo latibonako kuDavide. Uqala kwaba nentsandvo. Uyamthanda uDavide. Haleluya. Likhona libandla laNkulunkulu. Ungabona lelithando beka lomqondo. Leli Davide ludonse ukuthi Jonathan abe nothando kuDavid. Haleluya. Haleluya. Ngoba siyabuka bazalwane. Kude kahle ungene kahle ekumkhondeni kahle uNkulunkulu. Kunetinto lefanele ukuthi utidele bese sewuyangena uba nelithando loluphelele lwaNkulunkulu. Uthi hhayi akube khona tingulo tilahlekako, but neluthando lwaNkulunkulu lungapheli. Haleluya, haleluya, haleluya. Likhona ibandla laNkulunkulu. Ngoba phela uma ubuka luthando lolukhona noma lulakhekako emkhathini walabantu ababili kuyabonakala ukuthi lolo muntu hayi ukuthi uyaswelako akanamathele kuDavide ngoba kunetinto latifunako lephathekako kuDavide but kunenxa yolugqobo elikuDavide limele ukuthi ayinamathele kuDavide and akabuki ukuthi abantu bakhuluma bathini ngaDavide akabuki ukuthi ekhaya kubo tinkulumo nabahleli bakhuluma bonke bakhuluma bathini ngaDavide usenoma bakhuluma lokubi ngaDavide but yena phakathi kuye uthi kuDavide ngibone ligqobo uthi ngibone tinto. Akusi ngoba siyazi ukuthi indvodzana lelendzala iyindlalifa. Masuka babe wayo kufanele sikungene yona ibe inkosi. Haleluya. Likhona ibandla laNkulunkulu. But akabuki konke lokho. Haleluya. Haleluya. Kuna something layibonako. Layibona uDavid. Haleluya. Haleluya. Listen iBhayibheli. Jonathan inhlitiyo yakhe umphefumulo wakhe kwanamathela kuDavide. Haleluya, haleluya. Hayi ngoba noma sokuwa luthando, hayi ngoba bekathanda uthanda Davide, but ngeke kuDavide kunetintfo taNkulunkulu, yena ufuna tintfo taNkulunkulu. Hayi, ngamjabulisa babe, ngikhonte babe. Kepha akuthi lento akuthola, ngiyeva ukuthi uma ngila endlini yababe kugcwele umunyu kuphela, uma ngila endlini yababe kugcwele kubulala kuphela, uma ngila endlini yababe kugcwele izondo kuphela, but uma ngifika kuDavide kuna-something lengiyitholako lengingayitholi kubabe. Sikhuluma ukuthi umuntu moya. Mzali. Uyakubona babe wakhe. Ubekubonile nakuthi ubonele naye Jonathan. Kusilempi ebesikhona khona Davide angumfanyana lomncane kube nguye lolonqoba Goliath wathi noma bathi kuthiwani. Kuso sonke lesive sababe Nababe imbala leyingwazi kunatimbi umbalekele Goliath kufuneka ufisele na Goliath but lendvodza le kunemagama leyawakhuluma uma iya empini kobonana na Goliath kunemagama leyawakhuluma kude lokunye leyabita bobabebala enkulu kepha yabita ligama laNkulunkulu ephilako kusinamhla uNkulunkulu ephilako Utakubebela wena mfilisti wabasuku nokusonga. Umuntu ngomusha mumuntu uphila umuntu omusha kunedingo lefanele ukuthi utibuke bese utibuka wena bese empilweni uhamba uya kuphi. Tshela makhelwane ukuthi makhe kunema decision efanele ukuthi uwente wena. Izwi laNkulunkulu liphuma libekwe libe njengoba linjalo. Sekuthi wena uyazikhethela ukuthi ukhetha yiphi indlela. Into usikhethe yakho, khethe yakho. Ngoba indlela zimbili. Haleluya. Likhona ibandla laNkulunkulu. Kuthi umuntu utikhethele awufostwa. Utikhethele wena. Kusho ukuthi umuntu ifuture yakhe utikhethele wena. Uthi ngifuna kuba yini kusasa. Noma ngabe wena ufuna kuba umuntu lolokazi Lukhona uNkulunkulu. Namathela abantu abakhona uNkulunkulu. Uma ngabe wena hayi ngifuna kuba ulozulako nje ungadala ukuthi ngiyakuphi. Noma usekhaya ukuthi uba nesitungu sokuthi uhleli wedwa. Haleluya. Ngoba lolobe lolobe kukhona baNkulunkulu phakathi kuwe. Akabe nesitungu ukuthi uma ufisa uma ahamba ngenxa yabangani labangamkhonti uNkulunkulu ngekuwe utagoqa nabo. Ngokufika kuwo. Bazama asambe siyelana. Uyibona unathi sihambe siyala ethaveni lapha natha khona. Hallelujah. Ikhona ibandla laNkulunkulu. Wena njani awunazi. Usho ukuthi sigcina ngeke ugcine ukunamathele kuwo. Mangabe ufuna kusuka etintweni, mangabe uhamba nalabo bantu labo, bangani bakho bekulabo bantu labo, but ufuna kulungisa impilo yakho, suka emkhathini wabo. Ngoba awufuni ufana nabantu. Mawungafuni kufana nabo, suka emkhathini wabo uye kulabo. Ukuthi sibulawa ukhuluma kwelivi laNkulunkulu. Haleluya. Ukuthi amakhelwane simakhe. Kanjani bakho bangani? Ukuthi amakhelwane simakhe kanjani bakho bangani? Haleluya. Mbuti. Sibangani kanjani bakho bangani? Ngoba la Jonathan utikhethela yena mngani. Utikhethela yena mngani. And ukhetha umngani lokahle. Lokuya uNkulunkulu logotshiwe lokuthi kukhona kaNkulunkulu phakathi kuye lokuba compromise etinto kaNkulunkulu lokutrayinwe uNkulunkulu lokwatile ukuba sehlathini abe yedwa ahlasele wabheka wabamba wadladlabula anaNkulunkulu abike igama laNkulunkulu athele yona bhubezona manje tukwa aye kulo ibhubesi akalibalekele afike alibambe alidladlabule ngoba uthembe uNkulunkulu utrayinwe uNkulunkulu. Kulabazalwane laba abaphansi abasystem mhlawumbe ngibhorekile angathi ukuthi angiphuma phume nje just ngihambe ngibhorekile ngathi ukuthi ngibhorekile lo mzalwane but kunamaKristu afanele naDavide lo Davide wasima abeke koluse wase kunenkinga noma ngihleli netilwane la akunankinga noma ngihleli netilwane kusejesifule yababe kunetinyamatane kuloko konke lokukhona la kunetinto letiyingoti tilwane letiyingoti khona la asilapho kulungile into khona la akube nesikhathi kube nomzuzu khona uNkulunkulu fundisa uNkulunkulu hleli kunye naye kalabangani empilweni kwakhe mthandaza uNkulunkulu ungekho abantu abatangisuse endleleni yokukhonza uNkulunkulu. Haleluya. Ngoba abanye uNkulunkulu angakhuluma kubo athi thandaza namhla ngena inkonzo uthandaze. Utabona uqale ukuthi afake isibani sifake isibani nje kangena inkonzo uthandaze yini. Noma aya ombema sibike asithandaze sikanye kunenkonzo efasinge but uNkulunkulu uthi ukhuluma nawe ufuna wena uwedwa. Ngoba ufuna ukukhuluma kunye nawe but wena umemela abanye abantu sebabuye bethe kunye nawe. Ungene nomthandazo kunetinto uNkulunkulu engafuna ukutshela tona athule uNkulunkulu angakhulumi. Ngoba ufuna ngalesikhathi wedwa. Hallelujah. Haleluya. Ungabuka indzaba ya-Abraham naLoti. Kuthi uNkulunkulu kulalesikhathi la wathula khona. But wathi uma Loti asuka eceleni kwa-Abraham waqala uNkulunkulu wakhuluma. Nikhona abantu abasha. Khona abantu abasha. Haleluya. Haleluya. Uthi utihlanganisa nobani wena? Haleluya. Haleluya. Kunetinto lwatibona Sawu watibona kuDavide. Asinani Davide Kune-anointing kuyo. Bakwazi ukuthi lokhu lebekulakini sekusukile. Sekungene uDavide. Yise iBhayibheli masifunda. Sawule bekamsaba uDavide. Bekamsaba uDavide. And bekabona ukuthi Davide ugcotshiwe. And Sawule iseBhayibheli bekane-jealous. ngaDavide. Haleluya. But une jealous ngaDavide, but Davide yena unenhlitiyo lembi, akabuyiseli ngalokubi uSawuli. Haleluya. Nikhona bandla laNkulunkulu. Nikhona bandla laNkulunkulu. Ngoba bekuthi uma ngabe lokho madimoni sekumhlasela ngoba bekahlaselwa kwamadimoni Sawulu. Kusima kumhlasela kwamadimoni aboyise manje ngomadimoni bazi kumhlasela ngoba uNkulunkulu ufuna ukukhombisa ukuthi nginemandla etulu kwamadimoni ene Davide uyogotshiwe kusukungena Davide adlale lemitshimosi lokugulagula kwakhe Sawula kuphela. Ative akahle but uma athi akative akahle isibhayibheli bekathatha leyila wathatha isikhali wasuma abuka David wafikela nje just ukumona sikumzonda nje. Agijimeta ngaso isebhayibheli wasifika Davide ngokunikwa amandla uNkulunkulu evika yonke imicibisholo elethwa kuwe. Akusho ukuthi uma ngabe balesi imicibisholo kuwe uyivike le micibisholo sesiyibambe wena ibuyisele back. Isebhayibheli kepha bekabaleke kabuyiseli. Asiphindzisela ngoSimakadze. Mama wabuka kahle kahle even Saul bekasaba kubeka sandla kahle kahle kuye David. Haleluya. Mara le mimoya lebeyikhona la kuye beyimphusha ngoba kunebantu labangena imimoya letsite bayakusaba wena but kungakho labantu le mimoya lengene kubo noma bakusaba ibaphusha kuthi hambani niyemlolweni la but bakusaba wena hayi kuthi bakusaba wena. Kungani imimoya madimoni asathane bete betowenta tintfo letimbi kuwe hayi ukuthi abakusaba bayakusaba hayi ukuthi nemlilo abawuboni bawubona but enye imimoya lebaphusha ukuthi hambani leletintfo. Haleluya. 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 Manje uNkulunkulu. Ngoba kunebantu labeliswa tintfo abatenteli bona. Abeliswa kuthanda kwabo. But lomunye umuntu athi ngiyafuna ukuba nekulunga ngingabi nayo inzondo. But ngenxa yokuthi lo muntu akakangeni waba kahle kuNkulunkulu, le nzondo iyakhona ukungena kuye. Lana utshela bazalwane, akekho umuntu longathakatha anenhlitiyo lenhle. Akekho umthakathi onenhlitiyo lenhle but once waba nenhlitiyo lembi uthakathi buyakhona kungena kuwe. Haleluya. Ikhona ibandla laNkulunkulu. Ikhona abangcwele baNkulunkulu. Once kwangahlobo enhlitiyweni yakho madimoni akhona kungena kuwo ngoba afuna indzawo langangena ahlale khona. Sawula uNkulunkulu sosukile kuye sewuhamba empty akunalutho kuye akunamthandazo kuye. Masifunda libhayibheli lithi ngenxa yokuthi letinkinga uma setimhlasela lise libhayibheli waze walanza inyanga leside wathi ayimkhuphulele Samuel. Haleluya. Why? Ngoba sewusukile ebukhoneni baNkulunkulu. Uyabona ungasuka ebukhoneni baNkulunkulu kuba nenkinga. Uhamba ungena etindzaweni ebengafana ukuthi ungene kuto. Why? Ngoba usukile ebukhoneni baNkulunkulu. But once waba sebukhoneni baNkulunkulu, uNkulunkulu uba kunye nawe. Awubuke Davide bazalwane. Davide uNkulunkulu ukunye naye arejectiwe asekweluseni lakakhona khona akabukeki umuntu lekuna something lenhle lengaphuma kuye even umndeni wakhe ungamcabangi nokumcabanga ngoba kahle kwenteka abakucabangi nokucabanga engqondweni engqondweni tabo noma banetinkinga abacabangi kuletha tinkinga tabo kuwe kepha bona bathi hhayi lo siyamyekela siyasisolvela letinkinga leti kanti wena utaqhamuka ne-solution. Haleluya. Khona banyana uNkulunkulu. Nanoma kunjalo wena ungumKristu qhubeka ngalokhu uNkulunkulu lakubeke la kuwe ngoba uNkulunkulu ufuna ukukubona kusebenza ne-anointing leNkulunkulu ayibeke la kuwe. Akunandzaba ukuthi abantu bakhuluma bathini ngawe. Akunandzaba ukuthi balwa nawe kanganani. Akunandzaba ukuthi abantu abakhulu banedzile balwa kunye nawe kepha wena qhubeka wente lokho uNkulunkulu lakubekile la kuwe. I-anointing bazalwane, i-anointing ayikwenzi ube munye, i-anointing ayikwenzi ube nezondo, i-anointing ayikwenzi uthandaze umthandazo wa-back to the sender umuntu anointing but wazokuqala kuthandaza umthandazo kokuthi lona longekele ngolena kwangazuthi angafa athi ukuthi wena le anointing lonayo akusiyo leya nkulunkulu ngoba leya nkulunkulu ithi babe bathethelele ngoba abakwati lena bakwentako kunebakhulunywa uJesu asesiphambanweni akuphuthe emakhelwane semami sebangaki lobazondile wena sebangaki losokwalweni emlomo wakho angazuthi bangafa ngisho lokhulume njalo kubo sebangaki mbude ukuthi amakhelwane kusebakhe soloye bangaki wena. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ngoba kwenteka sisibazalwane siyakhona sikhona uNkulunkulu sekhaya ezulwini kanti ekugcwele bathakathi. Basiba ngamnyathelo asikwazi ukuthi angavelwe ngolusuku. Azathi ngiyamnyanya mina. Tshela makholwa wakhe. I-anointing ayikuletheli okuhle kuphela. Tshela makhelwane wakhe. I-anointing isinalemi waqoshe amadimoni kepha aphinde abuye nakuwe ukuhlasela. Hallelujah. Hallelujah. Uthi hayi mina ngine-anointing mina. Ngifuna ngithandwe kubo bonke abantu. Bonke abantu ufuna bangithande. Ngine-anointing mina akufuneki sikhashelwe kubantu. Ngine-anointing mina abantu bakhulume kabi ngami. Uyoyoguqa ikhone lakho uthandaza khona. Ungene ku-prayer room yakho uthandaza usuku usibukele abamhluphako. Bukele abamhlupha uziphuthume nemagweni. Usibukele abamhluphile bangathi usibangafa. Mthakathi nzima. Haleluya. Haleluya. Nikhona abanye kaNkulunkulu. Uyabuka uNkulunkulu asezulwini asawu mthakatha loyo. Nikhona abanye kaNkulunkulu. That David usuma ahlasele avike avike makaqeda kuvika aye koneni lakhe asalele ngumthinze logcotshwe uNkulunkulu. Lide akhe ukuthi igqobo lukhulu. Hayi bazalwane. Namhlanje bangaba khona la eve kusinegqobo lesikhona la kuyo. Sase kunegqobo elingetulu komfundisi. Hallelujah. Asayi mina sesengibona kakhulu mina. Wathi kudunya. Hallelujah. Ngithola ibandla laNkulunkulu. Kanti lide uNkulunkulu angagqoba uNkulunkulu ube ngetulu komfundisi wathi wena udetive kuhambele kahle tehlise phansi. Kukhona khetha abagqoba uNkulunkulu. Bakhona abantu aphakanyiswa uNkulunkulu. Khona uNkulunkulu labakhaya usho khona la ebandleni bakhona la uNkulunkulu akawaphakamisa but kuphakama kwakho phakama ukunye noNkulunkulu. Hayi bazalwane. Nikhona abantu kaNkulunkulu. Kunengo libulela thina, libulela abantu abasha. Kunengo libulela abafundisi. Impakamo. Phakama. Sike ngiqala ke manje mina nginqono kunasibani. Mina ngishumela ngcono kunasibani. Mina ngithandazela abantu ngcono kunasibani. Wena, wena, wena. Wena. Ngoba sonke sibitwe nguNkulunkulu sizosebenza umsebenzi waNkulunkulu. Umsebenzi wethu ushumayela ibandla laKristu kuthi liyofika ekhaya ezulwini. Umsebenzi wethu ukhomba indlela kuthi uyaphila ukhona yena. Thina amaKristu makhi le anointing leNkulunkulu ayibekile la kuwe akayibekeli ukuthi ubukele labanye abantu phansi. Hallelujah. Hallelujah. Gcina ivesi bani? Uvesi 41 verse 4. Verse 2. 12. 18 verse 2. Kusukela ngalelo langa Sawulu wamalela Davide ukuthi abuyele ekhaya kubo. Wathi akahlale naye. Jonathani wena sivumelwano naDavide ngobe abemthanda njengobe abetithanda yena. Phindze futhi, futhi ngidumo. Kusukela ngalelo langa Sawulu wamalela Davide ukuthi abuyele ekhaya kubo. Wathi akahlale naye. Jonathani wena sivumelwano naDavide ngobe abemthanda njengobe abetithanda yena. Hallelujah. IseBhayibheli sawo. Ngoba uyakubona kukhona okuhle lakuzuza kuDavide. Hayi bazalwane. Kunetive tizuza kuDavide but akamthandi uDavide. But ufuna ukuthi uDavide ahlale la ekhaya lakhe, la kakhe, esigodlweni sakhe. But akamthandi kubani? UDavide. LiseBhayibheli Jonathan yena watentela ngoba Jonathan bekanelithando kuDavide. Haleluya. LiseBhayibheli wabese wenta sivumelwano naye. Haleluya. Wena sivumelwane naye. Bazalwane sivumelwane into ebalulekile. Haleluya. Sivumelwane. Intfo lebalulekile. LiseBhayibheli wenta sivumelwane naDavide. LiseBhayibheli bekamtsandza njengoba atitsandza yena. Bekasho ukuthi bekatsandza amagama. Nangabe kulimala Davide, shuthi kulimala yena. Haleluya. Khuluma ngethando. Nangabe Davide abesenkingeni akhathatheka, naye uba ngokhathathekile. IseBhayibheli wena sivumelwano. Haleluya. Beka sivumelwano emkhathini wabo bobabili. And sivumelwano basentako benesivumelwano Sawula akade ukuthi benesivumelwano. And Jonathan umeke sure ukuthi Sawuli akayitholi indzaba yabo bobabili. Isivumelwano sabo siba yimfihlo. Isinto akasitholi. Haleluya. Kuti atokhona kuvikela Davide. Haleluya. Haleluya. Likhona libandla laKristu. Khona bangcwele baNkulunkulu. Chubeka futhi. Jonathani wakhumula ingubo yakhe labayembatha wayinika Davide wamnika netembatho takhe nesikhali sakhe nebutjoki bakhe kanye nelibhande lakhe ngoba Sawula abemtfuma kona Davide abekwenta aphumelele kangangokuthi Sawulu wadzimate wamnika sikhundla sekutsi aphatse emabutfo emphi loko Wasijabulisa sonke sive kanye netindvuna takhe Sawula. Kwatsi ngesikhatsi emabutfo abuya ekhaya emva kwekube Davide asabulele lomFilisti, labasikati baphuma kuwo onkhe emadolobha aka-Israyeli batewuhlangabeta inkhosi Sawula. Babehlabela balilitela ngetingoma tenjabulo. Haleluya. Lani bazalwane. Uma Sawula athatha Davide ambeka ukuthi abe ngetulu egameni letimbi Jesu kube nguye commander wenu bekangambekeli ukuthi uyamthanda ukuthi umbeka lapha etulu ukuthi abe ngcommander wempi kepha bekambeka lapha etulu ukuthi ingati yaDavide labata ataba ayolwa khona maybe kulwa nemaFilisti emaFilisti abulale Davide. Haleluya. Injongo yakhe yena ngoba kunebantu labatakuphakamisa baphakamisele ukuthi uyoyolimala kanti baye bangade ukuthi baphakamisa wena ukuthi kube nevumo lwaNkulunkulu pha libonakale phakathi kuwe. Kunebantu labatakubeka tibe-situation lekasikahle empilweni but ngenxa ukuthi kunegqobo lwaNkulunkulu phakathi kuwe uNkulunkulu abe sekuyatibonakalisa kuwe ushayile. Akunandzaba kutsi bakubeka kuphi but abantu abakubeke khona makunelugqobo lwaNkulunkulu akekho lotakulimata wena but tonke tintfo lotadilwa akunandzaba kutsi Sathane uletsa impi lenjani phambi kwakho but yonke impi lotawubhekana nayo utayinqoba. Akunandzaba kutsi bakunika kutsi lwani nabani but labatakunika kutsi lwani naye but ngenxa yelugcobo lwaNkulunkulu loluthola phakathi kuwe utawubonakala. Namhlanje sinebalefuna ngikhulume nabo. Kunebantu sometimes emsebentini bakunyathela khona ukuvela masuyovela bakunyathela kepha uthi uNkulunkulu noma bakunyathela utawuvela utawubonakala wena. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba leliqobo awusabuki ukuthi timbile bakunika tona tinjani. Awusabuki lodekelwa ngusathane kona endleleni ukuthi udekela yini. Kepha uthi konke lakudekela kona utakunqoba, uma uqeda ukunqoba luthungo utaba kuNkulunkulu. Hallelujah. Luthungo utaba kubani? kuNkulunkulu. Haleluya. Nikhona abantu kaNkulunkulu. IseBhayibheli luthando lwaJonathan naDavide. This was wakhuluma wakhumula umjiva wakhe wakunika Davide. Wakhumula ibhande lakhe walinika Davide. Haleluya. Ngathi ke bona bazalwane ngoba uma anika Davide letive lakunika tona kwafuthi ukuthi. Yonke indzawo la kutawuba khona timbi tinqobe. Nami ngiyakunika libhande lami kutsi ulisebenzise lona. Nami ngiyakunika ijazi lami kutsi likuvikele. Haleluya. Ikhona ibandla laNkulunkulu. So kutsi emthandazweni wakhe uJonathan uyamthandazela kuDavide kutsi tonke timbi letilwako tinqobe. Haleluya. Kutsi uNkulunkulu utabhekana nawo. Ngathi ngiyabona ukuthi ngibonile inhliziyo yababe ukuthi imbi kangakanani. Ngikunika nalibhande lami, ngikunika nalijazi lami. Haleluya. Ngikunika naticatfulo tami, ngikunika nasivikelo sesifuba, ngikunika nayihelmet ukuthi whatsoever utawuhlangabetana nako ngoba ukuthi laba bazalwane today labataba nentsandvo naKristu. Haleluya. Bangavumi ukubona lomunye umKristu ahluleke endleleni yokukhona kuNkulunkulu. Haleluya, haleluya! Likhona libandla laKristu Jesu, likhona labangcwele baNkulunkulu. Qhubeka usithandazele, qhubeka usifundzele mama, before sithandaze. Wathi ngesikhathi emabutho abuya ekhaya emva kokube Davide asabulele lomFilisti Jesus. Labasikati baphuma kuwo onke emadolobha ka-Israyeli betawuhlangabeta inkosi Sawuli. Babehlabela balilitela ngetingoma tenjabulo nangabomakhoyane nangemahabhu lanetintsambo letintsatfu kanye nangemijingozi. Ngesikhatsi bahlabela babegiya batsi, Sawuli ubulele tinkulungwane takhe, kodvwa Davide ubulele emashumi etinkulungwane takhe. Sawuli watfukutsela wabila. Lesigiya sabo samkhuba. Watsi, Davide bamnika emashumi etinkulungwane, kodvwa mine banginika tinkulungwane nje. Yini-ke lokunye langaphindze akutfole ngetulu kwaloko ngaphandle kwembuso? Kusukela ngaleso sikhatsi Sawuli waba neliso lelibi kuDavide. Hallelujah. Ikhona ibandla laNkulunkulu. LiseBhayibheli mababuya uyabona ukuthi sedumo lonke baphakamisa Davide. Ukuthi vele Davide sebamgqoka ukuthi ube inkosi ke bona. Hallelujah. Ukuthi Davide nguye longasibulalela abanyenti kunaSawula la inkosi. IBhayibheli kwamthukuthelisa lokho. Haleluya. Likhona ibandla laNkulunkulu. Bazalwane, uma ngabe ubona umnakenu aphumelela sewena ube nenzondo ukuthi umnakenu uyaphumelela, umoya kadimoni uyangena kuwe. Evakala bazalwane. Uma ngabe ubona umzalwane aphakanyiswa wena ube sese uba nenzondo athi kuseyi-downfall yakho, sekuwa kwakho, sekuhluleka kwakho, seyinhlupheko yakho. Kunaloko thandaza kuNkulunkulu, mbonise kuNkulunkulu ngenhliziyo lekahle. Haleluya, nikhona abanye kaNkulunkulu. Masithi siyakuba ngabe Sawula ngoba uNkulunkulu ready bese amalile. Mangabe Sawula wamphatha kahle kuDavide, usho ukuthi bekangafa Sawula ngendlela lawafa ngayo. Haleluya. Ngaba kaze wafa ngale ndlela. But ngenxa yemona, umona nguye wamenda waze wayofa kabuhlungu. But uma singabuka Jonathan ukuthi ukutihlanganisa kwakhe naDavide kumendelana. Haleluya. Ikhona ibandla laNkulunkulu. Ngoba kutihlanganisa naNkulunkulu bazalwane ngiko lokwenta ukuthi ukhunjulwe wena. Kusinale bathi bangazuthi sekulahliwe sekuvalwe lehlahla kungegama lakho igama lakho likhunjulwe. Kusi yini kude losala kusitukulwane saSawulu. Ngoba ngokuya lokuhle lekufuna kukwenta. Ngenxa yaJonathani. Haleluya. Tintfo letitawenta Nkulunkulu letitawuhlukubeta letitawuhlupha Nkulunkulu enhlitiyweni yakhe kuze arelease sibusiso sibuye egameni lakho. Today ngahle kwente ligama lakho balikhashile. Ngahle kwente lokubona kute lokuhle lokubonakalako lokutawuvela kuwe. But lalela ngenxa yesinqumo losithathako, ngenxa yesinqumo losithathako ligama lakho litawuvela. Nalaba sikhona sesicedzile ngaye, nalaba sikhona sesidestroyile ngempilo yakhe, kuthi ataphindze vele kuye kepha kutawuvela. Haleluya. Haleluya. Sine simthandazweni bantu kaNkulunkulu. Namuhla funa ihlanganise wente isivumelwano. Ive sivumelwano bazalwane. Yena tabona ukuthi usindze wena. Ngoba wente sivumelwano naNkulunkulu. Bathe uNkulunkulu ngoba akasikhona isivumelwano. Bese yathi imimoya yemadimoni ifuna ukuqeda nempilo yakho. Athi uNkulunkulu noma ngeke sivumelane naye. Ngoba bese kumadimoni athi siyahlasela, siyamhlasela siyaqeda wena. Athi uNkulunkulu hayi ngalo. Athi mina ngidamulele uNkulunkulu wetimbi mina. Labantu abasivumelwano, thina abantu abasha today. Labantu abasivumelwano naNkulunkulu. Sesukuma sonke simthandazweni. Zalibandla, abantu abasha. Labantu abasivumelwano naNkulunkulu. Usigele sivumelwano nawe Nkosi Jesu. Angeke usuka kuwe. Noma ngabe ihlaselwa umoya njani. Ukuze athi la uyafa khona ngiyafa khona nami. Wena sivumelwano namuhla. Fana amehlo akho. Egameni laJesu Kristu. Ngithandaza nawe. Ngithandaza nakuJonathan. Ngithandaza nakuDavide. Abanye babuka usikwendeka kuwe. Abanye babelezonto bakhonde kuNkulunkulu. Bamkhonde bahlaselwa bazasijika isibili emuva. Kuze lapho uNkulunkulu ubona ukuthi titha tami, titha tami ngempela uNkulunkulu uyatijezisa. Ubungadihlekile titha takho, ubungakhulumi kabi ngato. Nanoma ubona ukuthi ngempela uNkulunkulu uyakulwela, kepha ungakhulumela kuphumule kubi ngetitha takho. Ngithandazela abantu laba namuhla abasinkosi sifuna lesivumelwano esihle nawe. Vala amehlo akho. Ngithandaza kuwe. Ngithandaza kuwe. Kude kukuhambele kahle. Kude libito lakho lingaqinywa. Kude kwathiwe ngawe. Kude kwathiwe ezulwini elesivumelwano. Master Jesus. Vala amehlo akho sithandaza. Ngithandaza kuwe. Uthi Nkosi ngiyakuletha kuwe. Mina sivumelwano esisha njengoba ngaphambili. Ukuthi noma ngivile ukukhuluma nawe ngifuna mina ngicela ukuthi ngitshele ngaphambili igama laJesu Kristu. Ukuthi babe yini lesivumelwano nawe. Ngoba ngizothatha nabo bakhishwe phambili ungabuki umngani ngoba tendele wena today ufuna ukulungisa ifuture yami ufuna ukulungisa indlela yami. Tendele sinqumo namuhla egameni laJesu Kristu. Master Jesus. Rashakabasu Thank you, Jesus Christ. Thank you, Master Jesus. Wasabi phansi. Wasabi. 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 Kusho phambili. Akufanele akuvulele akuvulele yakho. Vulela.